D'Cis Ecolokal, deen vum Sigel Esch asbl gegrënnt ginn ass, huet säin éischte Projet am Joer 2021 gestart an dat mam Kaflokal. De Kaflokal ass e Buttek, dee wéi säin Numm et seet, de Verkaf vu lokale an nationale Produkter fërdert. Dësen neie Projet gouf den éischte Juli ageweit. Dëse Buttek läit an der Uelzechtstrooss, am Häerz vun der Akafsstrooss vun der Stad Esch. Hei fënnt ee Produkter vu sozialen Acteuren, wéi zum Beispill Atelier du Tricentenaire, APEM, Op der Schock, Yolande Kopp, Ligue HMC an esou weider, mee awer och vu kleng privat lëtzebuergeschen Handwierker an Produzenten. De Wonsch ass d'Produkter iwwer d'Saisonen ze variéieren an als Plattform ze fonctionnéieren fir déi verschidde Partner. Clienten, déi biologesch an oder lokal Produiten iesse wëllen, kënnen hei vun eiser klenger Brasserie profitéieren. De Kaf Lokal ass elo säit bal zwee Joer en Acteur vun der Revitaliséierung vun der Stad Esch. Den Accent gëtt geluecht op sozial Inklusioun duerch eng oppen Treffplaz, wou Sensibiliséierungsaktivitéiten am Zesammenhang mat Themaen vun der nohalteger Entwécklung, wéi zum Beispill gesond Liewensmëttel oder verantwortlech Konsum, presentéiert ginn. Last but not least déngt d'Grënnung vun dëser Aktivitéit als eng Haltestell fir Leit a prekäre Situatioun um Aarbechtsmoart. A wéi een esou schéi seet, Support local, respektiv support social an kommt an de Kaflokal.